ajakirjanikud! Alustame valitsuse pressikonverentsiga. Tees on täna kultuuriminister Indrek Saar, maaeluminister Tarmo Tamm ning rahandusminister Toomas Tõniste. Ja alustuseks sõna peaministri ülesannetes Indrek Saarele. Tere päevast, lugupeetud ajakirjanikud, head ülekande jälgijad. Valitsuse tänases päevakorras oli 11 punkti ja valitsus kiitis heaks ja saatis Riigikogusse maaelu ja põllumajandusturu korraldamise seaduse muutmise, mille eesmärk on kaitsta väärtuslikku põllumaad. Sellest räägib pikemalt kindlasti maaeluminister Tarmo Tamm. Valitsus otsuses loobuda seisukoha kujundamisest Vabaerakonna ettepaneku kohta lubada erakondadel osaleda Riigikogu valimistel ka erakondade valimisliidu koosseisus, kuna valimissüsteemi kujundamine on poliitiline otsus, mis on Riigikogu pädevuses. Eelnõus kavandatavad muudatused omavad olulist mõju valimistulemustele. Üldiselt valimisreeglistikus sellist mõju omavate muudatuste tegemine vahetult enne valimisi pole demokraatlikes ühiskonnakorraldustes aksepteeritav. Valitsus otsustas mitte toetada Vabaerakonna fraktsiooni algatud Vabariigi valitsuse seaduse muutmise seaduse eelnõud, mille mõte oli vähendada valitsuse liikmete arvu ülempiiri 12-ni. Samas sõnastuses me oleme Vabaerakonna eelnõud arutanud ka juunis. Me peame oluliseks, et valitsus oleks töövõimeline ja ministrite formaalne liikmete arv ei ole sel puhul primaarne. Põhiseadus annab peaministri kandidaadile ulatusliku otsustusruumi tulevase kabineti õigel ja õiglasel kokkupanekul ja seda ei peaks ilma kaalukate põhjendusteta kitsendama. Toetasime Riigikogu põhiseaduskomisjoni algatud eelnõud, et Eestist Euroopa Parlamenti valitavate liikmete arv suureneb ühe võrra, 7 ning kandidaatide arv ühe erakonna nimekirjas võib ületada parlamenti valitavate liikmete arvu 2 võrra ja järgmistel valimistel 9 varasema 12 asemel. Ühe koha me saime juurde nagu teada Ühendkuningriikidest vabaks jäänud Euroopa Parlamendi kohtade tõttu. Ja ühe erakonna poolt suurima lubatud kandidaatide arvu vähendamine 12-9 lubab muuhulgas kokku hoida ka valimiskampaaniaks kulutatavat raha. Ja loogika tuleneb siis sellest, et Riigikogu valimistel võib kandidaatide arv erakonna kohta ületada mandaatide arvu ringkonnas kuni 2 võrra. Kuna Euroopa Parlamendi valimistel on kogu Eesti üks ringkond, lähtutakse siis tulevikus sarnasest loogikast. Valitsus kiitis heaks ka mitmed seisukohad Euroopa Liidu õigusaktide kohta. Kiitsime heaks valitsuse seisukohad Euroopa rahutagamisrahastu loomise eelnõu kohta, mis aitab kaasa konfliktide ärahoidmisele, rahukaitsmisele ning rahvusvahelise julgeoleku tugevdamisele. Küll aga eelistab Eesti eraldiseisva sõjaliste operatsioonide ühisrahastamise säilitamist ja me peame oluliseks, et sõjaliste operatsioonide ja rahutagamise vahendid on selgelt eraldatud ja sihtotstarbega. Valitsus leppis kokku Eesti seisukohad Euroopa Parlamendi ja nõukogu määrus osas, millega kehtestatakse uute raskeveokite CO2 heitenormid. Erinevalt sõiduautodest ja väikestest tarbesõidukitest ei ole raskeveokite CO2 heide praegu Euroopa Liidus reguleeritud. Ja see puudutab sõidukite tootjaid ja meie huvides on, et maanteel sõidaksid võimalikult vähe reostavad veokid. Lisaks kiitsime heaks Euroopa Liidu teemalised seisukohad piiriülese käibemaksusüsteemi ja järgmise eelarveperioodi tulude kohta, aga sellest ja muudest oma tegevust puudutavast teistest punktidest räägib kindlasti pikemalt ka rahandusminister. Valitsus kehtestas ka kutselise kalapüügi võimalused ja tasumäärad järgmiseks aastaks. Ja muuhulgas andsime ka Majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumile nõusoleku anda Läänemaal Osmussaare tuletorn tasu eest Lääne-Nigula vallale kasutusele. Ja nii saab omavalitsus võimaluse tutvustada tuletorni ka avalikusele. See on jätk ühele sümpaatsele initsiatiivile, kus Veeteede Amet tegi ettepaneku seoses Eesti Vabariigi 100. juubeliga renoveerida tuletornid, mis on juba avatud või mida on võimalik väikeste rahaliste kulutustega külastajatel avada. Ja tegemist on oluliste navigatsioonimärkidega, millest suurem osa on ka muinsuskaitse all. Ja kuna algselt ei ole tuletornid projekteeritud ja ehitud sellised, et neid oleks vajalik ilmtingimata avatud külastajatele. Aga kokku on 2017. aasta seisuga sõlmitud lepingud juba 8 suurima turismipotentsiaaliga ajaloolise tuletornide avamiseks külastajatele. Suurup, Ülemine, Alumine, Pakri, Kõppu, Tahkuna, Ristna, Vormsi, Kihnu ja Ruhnu ja tänaseks on avatud ka Sõrve tuletorn.
Kihnus käivad praegu ehitustööd, Vilsandis ja Ruhnus on projekteerimistööd lõpetatud ja muinsuskaitsekomisjonis kooskõlastuse saamisel hakatakse ka ehitama. Kaavis ja Põõsaspeas on ka projekteerimis- või ehitustööd käimas. Avatavate tuletornide arvestuslik investeeringute maht on 3 miljonit eurot ja see on osa suuremast programmist, kus alates 1999. aastast on antud rendile ja avatud külastajatele atraktiivseid tuletorne. Siit jätkavad ilmselt kolleegid. Maaeluminister Tarmo Tamm, palun. Aitäh ja tere tulemast kõigile. Et tänase valitsuse üks punkt, mis nõudis ka eraldi arutelu, oli maaelu- ja põllumajandusturu korraldamise seaduse muutmise ning sellega seonduvalt teiste seaduse muutmise seaduse eelnõu. Seda eelnõud on hakatud menetlema alates aastast 2014. Selle seaduse eelnõu eesmärk on see, et kaitsta väärtuslikku põllumaad. Et see on meie riigi üks kohustus ja ka nõue, et me kaitseks tulevaste põldkondade jaoks väärtuslikku põllumaad, sest põlluma on piiratud ressurss. Et seda tehakse ka Euroopa Liidu teistest riikidest, väga tugevalt on reguleeritud see Rootsis ja Taanis ja ka Inglismaal, kuidas siis väärtuslikul põllumaale on võimalik ehitada ja kuidas seda põllumaad kaitsta, sest seda maad ju kusagilt juurde ei teki. Et kui vaadata statistikad ja andmed, siis viimase 10 aastaga on põllumaal ehitatud 11 000 hektarile, kuhu on ehitatud 44 000 hoonet ja viimase 3 aastaga on elamumaaga hõlmatud ligi 4900 hektarit põllumajandus maad. Et see kindlasti ei piira ehitust maal ja maapiirkondades üldse nagu põllumaal, aga kindlasti üheks argumentiks ja faktoriks, mille järgi hakatakse seda hindama, on keskmine maa boniteet, mis on Eesti 41 ja üle selle piirkondades tuleks seda asja nagu eraldi kaaluda. Et lihtsustatus korrast on ehitada võimalik loomakastusooned ja nii edasi, et ka tänasel päeval maakasutust ja omandikasutust reguleerivad ja piiravad väga erinevad meetmed ja sätted, näiteks keskkonnaalased ja looduskaitsealased ja iga tänasel päeval ei ole põllumaale võimalik metsa istuda otse niimoodi, et omanik tahab, et see minu arvates ei piira ka omaniku õigusi ja võimalusi, et maa meil läheb järjest hinda, iga aastaga maa hind kasvab, põllumaad on väga raske juba tänasel päeval põllumaad kätte saada, sest vabamaad sisust ei ole. Kui kusagil üks vaba põllumaa ilmub kusagil müüki, siis see kindlasti ka põllumehe poolt ära ostakse ja näitab seda, et selle maa järgi on nõudlus ja see põllumaandus ja meie põllumaa olemasolu on ka meie üks suur võimalus, sest maa ilmas elanikond kasvab, toidutarbimise vajadus järjest kasvab. Ja siin me võime olla hästi tublid ja tugevad ekspordi riik põllumajandustoodetavas, nii et see on meie võimalus, et me ei peaks kuidagi ennetama seda, et tulevikuks me ei peaks häbenema, et me omal ajal jätsime need asjad tegemata, aga seda reguleeritakse ja see soovitus reguleerimiseks on Euroopa parlamendi pool. Aga see lühidalt kõik, et üle on nagu detailid, et kui suur see põllumaa massiiv on, see peab olema vähemalt 2 hektarit ja mis on väärtusliku põllumaa mõiste ja nii edasi. Aga see seadus eelnõu läheb edasi parlamenti ja eks siis parlament otsustab ja siis kaalutakse, et kuidas sellega edasi minna, sest see eks siis näha. Meil on parlamentaarne riik, aga valitsus täna sellele eelnõule andis toetuse ja saatis selle parlamenti. Aitäh. Rahandusminister Toomas Tõniste, palun. Jah, tervitused minu poolt. Kõigepealt tahan alustada positiivse sõnumiga. Teile avaldas USA mõttekoda Tax Foundation uue maksude konkurentsivõime edetabeli. Eesti on seal juba 5. aastat esimesel kohal. Mul on selle tunnustusele tõeliselt hea meel. See näitab, et meie maksusüsteem soodustab majanduskasvu, on ettevõtjasõbralik ja atraktiivne ka välisinvestoritele. Ja teisele kohale meie järele kerkis seal Läti. Ja just toodi välja, et see on tänu meie maksussüsteemi ülevõtmisele suuresti. Nüüd valitsuse istungi juurde. Valitsus ei toetanud täna Reformierakonna ettepanekut langetada alkoholi aktsiisimäärasid 2017. aasta veebruari tasemele.
kuna piirikaubandus käivitus juba 2015. aastal, siis määrade langetamine 2017. aasta tasemele ei kaota kindlasti ära tekkinud probleemset piirikaubandust ja küsimusi tekitab ka soov taastada lahja alkoholi erikohtlemist aktsiisiga maksustamisel. Teadaolevalt ju on just lahja alkohol, eriti magustatud joogid noortele esimene samm tutvumisel alkohoolsete jookidega. Valitsus arutas ka Eesti seisukohti, mis puudutavad Euroopa Liidu käibemaksu direktiivi muudatusi. Muudatuse peamiseks eesmärgiks on asendada 90. aastatest kehtiv ajutine käibemaksu süsteem lõpliku süsteemiga. See tugevdab ausat konkurentsi ja aitab vältida pettusi. Lõplik käibemaksusüsteem piiriüleste tehingutele rakendub järk-järgult. Käesolev ettepanek puudutab lõpliku süsteemi rakendamist kaubatehingutele ja teise etapina laieneb see siis teenustele. Eesti toetab põhimõttelist muudatust, millega maksustatakse piiriülesed kaubad seal, kus toimub nende tarbimine, ehk siis sihtliikmesriigis. Samas näeb direktiiv sellisel juhul vastutuse panemist käibemaksu tasumise eest kauba müüjale. Eesti hinnangul vajab see veel arutamist ja selleks peavad olema täidetud olulised tingimused, et kindel olla selle toimimises. Pikemas perspektiivis tuleks üldse kaaluda piiriülese maksuarvestuse automatiseerumist. Lihtsustusmeetmena on direktiivis välja pakutud ühe akna süsteem, mis võimaldab müüjal arvestada ja maksta sihtliikmesriiki viidud kaubalt käibemaksu selles riigis, kus müüja on registreeritud. Muutsime ka Euroopa Liidu toiduabi jagamise korraldamist. Suunasime 227 000 eurot toidu ostmiseks. See vabanes perioodil 2014 kuni 2020 abi jagamise korraldamiseks ette nähtud rahast. Laiendasime ka toiduabi saajate ringi. Lisaks toimetuleku toetuse saajatele saavad toiduabi ka need, kes on omavalitsustelt toetus saanud. Selleks peab linn või vald toidupangale abivajate andmed siis esitama. Ühtlasi vähendasime bürokraatiat ja tegime annetatud toidu jagamise arvestuse lihtsamaks. Kinnitasime Eesti valitsuse seisukohad Euroopa Liidu eelarve tulude kohta järgmise 2021. kuni 2027. aasta eelarve perioodi läbirääkimisteks. Tuginesime vastustes varasematele tänavu 14. juunil võetud seisukohtadele Euroopa Liidu uue eelarve raamistiku ettepaneku kui terviku kohta. Euroopa Liidu eelarve rahastamise ehk omavahendite kavandamisel lähtume järgmistest põhimõtetest. Pooldame võimalikult lihtsat, läbipaistvat ja õiglast süsteemi. Võimalusel eelistame Euroopa Liidu eelarve tuginemist ainult tollimaksul ja kogu rahva turul põhinevale sissemaksele. Ja selle saavutamiseks siis jätkame läbirääkimisi teiste liikmesriikidega, kellel on Eestiga sarnased huvid. Ja siin tuleb arvestada, et nõukogu saab teha siin otsus ainult ühehäälselt. Samas ei toeta Eesti Euroopa komissiooni ettepanekuid uute Euroopa Liidu eelarve tuluallikate kohta. Selleks on siis Euroopa komissioon teinud kolm ettepanekut. Esimene ettevõtte tulumaksul põhinev oma vahend, ehk siis ühtne tulumaks. Teiseks kasvuhoonegaaside kvootidega kauplemise süsteemil põhinev oma vahend. Ja kolmandaks ringlusesse võtmata plastpakendijäätmete hulgal põhineb oma vahend. Meie hinnangul ei ole need ettepanekud kooskõlas äsja nimetatud põhimõtetega lihtsast läbipaistvast ja õiglasest Euroopa Liidu omavahendite süsteemist. Ja seepärast ei saame ka selliseid ettepanekuid toetada. Aitäh! Nüüd on võimalus küsida. Öelge palun oma nimi, väljaanne, kellele küsimus on suunatud ja küsime läbi mikrofoni. Kuulake palun.
Vahur Koorits Delfist. Küsiksin nii Indrek Saarelt, et eile, kui otsustati, et Laine Randjärv ei saa Eesti Kontserdi juhiks, siis Randjärv süüdistas otsuse tegijaid selles, et otsuse tegijad lasid ennast poliitiliselt mõjutada, et kuna üks nõukogu liige on teie alluv ja et kogu see asutus on ju kultuuriministeeriumi alluvuses, siis tahtsingi küsida, et mida te ütlete etteheite kohta, et tegemist oli poliitilise mõjutamisega. Tänan küsimuse eest. Esiteks tõepoolest kurb, et selle juhivaliku ümber on tekkinud selline segadus. Samas ma pean meelde tuletama, et sihtasutuste juhivalik on nõukogu otsustuspädevus ja nõukogu on nendes otsustes sõltumatu. Millised on nõukogu kaalutlused? Ühe või teise otsuse tegemisel tuleb nõukogu loomulikult avaliku asutuse puhul ka avalikusele selgitada. Kas nõukogu oleks saanud kogu selles protsessis, oma protsessi reegleid korraldades vältida tänast olukorda, mida oleks nõukogu saanud selle poolt teha? Omalt poolt selleks teha, seda ma arvan, et on põhjust kindlasti ka kultuuriministeeriumil arutada. Ja ma olen palunud, et mulle tehakse ülevaade sellest, kuidas nõukogu oma protsessi kavandas ja milline oli siis nõukogu roll sellise segaduse tekkimisel. Tänan. Laura Kimmel, TTV uudised, et minul oleks küsimus eelkõige maaeluministrile, aga kui teised soovivad kommenteerida, olen ainult rõõmus. Küsimus selline. Euroopa Parlament eile kiitis heaks eelnõu, millega 2021. aastal keelustatakse ära ühekordsed plastnõud, seal hulgas ka vatitikud ja siis see, mis käib sinna õhupalli, ma ei tea, kus õhupalli varret. Et kas Eesti ühineb sellega, me keelustame ära plastnõud ja kui suures ulatuses üldse selline plastik teeb meie keskkonnale kahju? Aitäh! Aitäh! Mul on hea meel, et sinna Euroopa Parlament välja jõudis. Ja ma arvan, et Eesti kindlasti kiidab seda ettepanekut. Et see, mis nagu toimub looduses, et see ei ole normaalne, et mered ja ookeanid on plastiku kõik riisustatud, ka meie metsaalused ja nii edasi, et kindlasti, ma arvan, et siin Eestil on ka täiendav võimalus tulla siis turule selliste looduslike pakenditega, mis loodus lagunevad ära ja see võib olla meie võimalus, et kindlasti me ei saa selle, või olgu, et valitsus ei ole seda veel arutanud, aga minu isiklik seisukoht on kindlasti, et see on õige tee ja seda oleks pidanud juba võib-olla varem tegema, et see plastiku hulk, mida iga päev toodatakse alates kaupusest ja kõik need pakendid, et ilmselt on võimalik siin mõelda olulisemalt keskkonnasõbralike pakendid ja Eestis on metsa ja teisi materjalid, mille kaudu võib-olla on meil täiendav võimalik siis kusagil maailma turule minna oma loodusliku, loodussäästa pakendiga, et mina igal juhul isik küll toetan sellist ettepanekut ja kui valitsus arutelu tuleb, siis ma kindlasti ja oma seisukohta nagu ei muuda, aga see, mis loodus toimub, see on hulvu meelne, sest see ei lagune ja ookeanid on kõik seda plastikud täis. Et kui juba kala püütakse, siis 10% sellest kalakogust on plastik, need piirid on ammu juba kõik ületatud. Siin peab kuidagi reageerima ja siis et seda mitte seda hulka suurendada, siis mina igal juhul toetan seda. Aitäh. Marju Riik Õhtulehest. Küsiksin kõigi koalitsiooni esindajate arvamust. Et mainisid, et valitsus ei toetanud Vabaerakonna ettepanekut langetada Riigikogu liikmete arvu, kuna kuulus kaalukas põhjuseks. Et mis need oleksid siis, kui seda ei ole demograafiline näite, mida on esile toodud? Aitäh.
Ma nüüd pean täpsustama, minu arust meil ei olnud arutusel Riigikogu liikmete arvu vähendamine, oli valitsuse liikmete arvu piiramine, oli kõneks. Ja nagu ma juba ütlesin, siis põhiseadus annab peaministrile selle pädevuse komplekteerida valitsuskabinet vastavalt sellele, mis on just need väljakutsed, mis riigi ees sellel hetkel on. See, kas neid ministereid on 10, 12, 14, see peaks olema mõistlik arutelu siis peaministri juhtimisel. Ja oluline on see, et valitsus oleks töövõimeline ja suudaks tegelikult ikkagi valdkonnad ära katta. Mitte see, et mis on täpselt nende ministrite arv. Ingrid. Ma lihan omalt poolt, et tega täna sel päeval seadus on ülemise piiri paiku pandud 15 ministrit ja ma tuletan meelde siis Taavi Rõivase valitsuse ajal tõsti 12-15 peal. Ja osadele ministeriumile ministritele pandi isegi kummalised nimet, et põllumandusministeerium muutub maaeluministeeriumiks. Sisu ei ole tänas peaks sinna juurde tulnud ja ikkagi kõik, kes kusagil kohtatud, tere maaeluminister, et keegi, vabandust põllumandusminister, et keegi ei seosta nagu maaeluministeeriumiks seda. Et tehti kulukat ümberkorraldust, aga eks peale parlamendi valimisel näha, et kuidas siis need erakonnad, kes saavad valitsuse, kuidas nad palju ministeriumid saab olema, palju ministrid ja nii edasi, et aga seadus ei keela tänasel peal alla 15 ministeriumi ja ministri olemas. Nii et ma tuletan veel kord meelde, et Taavi Rõivas ajal, kui ta alustas valitsemist, oli 12 ministrit, tõesti 15 peale. Aitäh. Ingrid Sembah, Hõbemägi, Kanal 2 reporter. Küsimus peaministri ülesannetes Indrek Saarele ja kui teised ministrid soovivad ujad ka kommenteerida. Küsin kodakondsusteemade kohta, mis on praegu väga teravalt tõstatunud ja eriti seoses Abhaasia eestlastega. President Kersti Kaljulaid on väljendanud arvamust, et tal on inimese ja ametnikuna piinlik selle pärast, mis toimub Abhaasia eestlastega. Et kuidas teie kommenteerite ja kuidas te näete lahendusi sellele olukorrale? Aitäh! Tuleb siin kohal paraku presidendiga täiesti nõustuda. Aga selle ühe võimaliku lahendusena on siseminister Anvelt saatnud täna kooskõlastusringile kodakondsusseaduse muudatuse, mille kohaselt ei pea ekslikul alusel Eesti sünnijärgseks kodanikuks määratletud inimene edaspidi enam tõendama teisest kodakondsusest loobumist ja tema kodakondsus jätkub tingimusteta nagu kõigil sünnijärgsetel kodanikel. Ja sellega saaks lahendatud nende inimeste olukord, kelle siis Riigikohtu tänavune otsus tunnistas tagantjärele ekslikul alusel sünnijärgse kodakondsuse omandatuks, nagu näiteks Alli Rutto. Ja neid inimesi on hinnanguliselt sadakond. Tegemist on inimeste, kes said sünnijärgse kodakondsuse Eesti Vabariigi algusaegse opteerumislepinguga. Nii et ma loodan, et me liigume samm-sammult lahenduste suunas. Nii, anna vahursõjuka. Mina küsiksin Toomas Tõnistelt, et teie juhite ministeeriumi, kus on ka teine minister, eks siis Janek Mägi, et nende topelt ministrid ja teie ma küsiks teid siis seda, et kui nüüd peaks tulema selline asi, et Janek Mägi kaotatakse ära ja teile antakse ka tema töö, et kas on miski, millega saaksite kergelt hakkama või teeks te teie elu natuke raskemaks? Ja eks hakkub siin selle eelneva küsimusega, et ministrite arvu kohta, et ma julgen öelda seda, et kui oli päevakorral haldusreform, siis kindlasti oli põhjendatud, et on kaks ministrit. Ajapikku võivad need töökoormused muutuda, nii et kunagi hiljem ma üldse ei välista, et võib-olla sellist vajadust ei ole ja eks see ole ka iga koalitsiooni enda otsustada, et kui palju, millised on tema tegevussuunad, prioriteedid ja sellest lähtuvalt ka ministrite arv. Millegi pärast elu on näidanud seda, et need, kes võib-olla kunagi kritiseerivad ministrite liigset arvu, siis saades koalitsiooni, soovides seal saada võimalikult palju ministrikohtu, räägivad hiljem teist juttu, et see on see elu teine pool, millega tuleb alati arvestada. Lisan, et ainult küsimus ei ole ministrite arvus või ministeeriumite nimetus, küsimus on ka sisus, et Eesti on üks vähesed riike,
on olemas küll Maaeluministeerium, aga maaga tehingud ja maaregistrit omab hoopis keskkonnaministeerium. Et pole vist Euroopa Liidus ühtegi riiki, kus maa ja mets ei oleks ühe ministeeriumi all, et ka siin on vaja sisulise muutuse, et vaata nagu sisuringi, et on küll Maaeluministeerium, aga maa üle kontrolli ja maaelupoliitikat korraldab keskkonnaministeerium ja see ulatub ka paljuski kalandusse, et osa teemast on keskkonnaministeerium, osa on Maaeluministeerium all, et siin võiks nagu ühene lähenemine olla, sest ma tean, et Lätis näiteks on mets kuni istumist, kuni lõpptoodangu ühe ministri all ja see ja Soomes on maa, mets ja kala kõik ühe ministeeriumi all, et võib-olla tasub ka siin nagu sisu vaata, et inimese jaoks oleks ja ütleme ettevõtte jaoks oleks see asjaamine lihtsam. Kommentaariks siis ütlen, et noh, ilmselt on see protsess, mis objektiivselt ei saagi kunagi päris lõplik olla ja neid rollijaotusi tulebki vahetada. Riikides on erinevad tavad, kuidas seda korraldatakse. No, Eesti puhul siin üks näide, mis seondub näiteks rahandusministeeriumiga hetkel, kui võeti tõsiselt ette riigireform ja haldusterritoriaalne reform, siis see, et keegi fokuseeritult tegeleb riigihaldusega ja regionaal valdkonna arengutega, on selles etapis ju suure tõenäosusega mõistlik. Samal ajal ma ütlen enda kogemusest, et see, et ma olen samal nii kultuuriminister kui samal ajal ka spordiminister, et see ei ole minust tekitanud skisofreenilist olukorda ja ma arvan, et seda neid ülesandeid on võimalik ühitada. Kui rohkem küsimus ei ole, siis on pressikonverents lõppenud. Suur tänu kõigile!